jeng ka geldoh te, seilung go a lai lung ka nem e. Chun nu lai gil ka Lalboi, lom lou khol sin tong lam na jot hitai mo. Thao lha si he o, o ka toi ngai, na chin ngai cheng le, na lai jon ngai cheng in. Na khum lhan chunga, na mel a mu dingin, ngailut chang lungsung ka hin tun pi ui, kum soh nin mango ka jil jang lungsung. Mel in na lom koi, o ka sen ang koi, lom lou khol sin na chan na lungdam sa chunga. I ven choi cheng le, i son ngai cheng ho toh lon hi. Kai tui bang lungin nau bang, kap lai hai thei lou, nei hung he mun. Chun nu lai gil ka Lalboi, lom lou khol sin tong lam na jot hitai mo. Thao lha si he o, o ka toi ngai, na chin ngai cheng le, na lai jon ngai cheng in. Na khum lhan chunga, na mel a mu dingin, ngailut chang lungsung ka hin tun pi ui. Sana khopi nom ta chu. Chung gama leng chu ai. Ahin tundoh peh ti kilan ahin. Pakai na cha keiman hiche hondohna kahin nei ding ahin. Hiti kilan a chun Bible chang mun khat kahin simdoh nom in ahi. Chujouvin jong Joshua chun mi adongin, gal lama lhan kisem tobang khat kaga mu khu ipi ba ham, ati ahile, khopi sung cheng mihon aseipeh un. Nangman Bethel khopia maicham douna hitobang thil nabol ding jouse hung kiseidoh masa, Judah gama hung kon Pathen mipa lhan khu chu ahi, atipeh uvin ahi. Pathen thu isimdoh nau thuneipan phatthei boh peh u hen. Bible ivetna hile, mi manlu tahtah ho lhansong ana kidoh nau jong imu in, melchin jing ding le suhmil lou dinga achatuten jong lhan ana sempeh ho jong akimu in, tunin jong ngailut umtah, salut umtah, Pu Thanglal Touthang, aleiset hinkho May nisim 8 nin ana um tahih jongle, insung miten ngailut jal in, chule ama hetjing na dingin, hiche lhansong kahin dohpeh u ti kilan ahin, tuni hin mi hijat ahung kikhom chengcheng in jong, hiche ingailut tah u, isalut tah u, Pu Thanglal Touthang hetjing na lhansong hi hondoh thei dingin i um tauvin, i kipah uvin, Pathen i thangvah uve. Hitu kilan a chun, tuni nikho nisim 12, May, kum 2025 nikho hin Pakai lacha Reverend Doctor Satmilin Khongsai, Pastor KBC Centre Church, L Gamnom Jang in, Pu Thanglal Touthang hetjing na lhansong hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hondohna kahin nei ahi. Achunga kisun hin simdoh inge kati. In loving memory of Mister Thanglal Touthang, nisim 1 alha la 7, Pakai kum 1962 kum in ana pengin, nisim 8 alha la 5, kum 2024 kum in, insung mite ngaicheng, dalhan pa koma choldo din ana che masa tan ahi. nalhalhat nanu, naji, nacha, natute le nasopi chengin kangailut nau chulchih neiponte. Hokit nia ikimuto kit kahseuvin, chemasa insung mi chengse toh nomin Pakai anga ana choldo maitan. Nisim 12, alha langa kum 2025. Erected by Mr. Thangsei Touthang, a upa, Mrs. Hatkim Touthang, ajinu, chule insung mite jouse. Pathen in isimdoh u, ibol ho phatthei eiboh peh tauhen. Chuti ahijeh chun Pakai lacha keiman hiche lhansong kahin hondoh hi, tuni nikho a pat na hi, khutsoi jeh hama suhset bolset um le vang Pathen in ngaidam hen lang, ama vang hena sasa le muset jeh ham, ahilouva le mitteh jeh ham, ahilouva le musoi jeh ham, ahilouva le douna jeh hama asuse asubal um khah le vang Pathen in achunga aphu hin la hen ti chu Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina phondohna kahin nei ahi. Pathen in kataona nei ute. Pakai, tuni nikhon insung miten jong ngailutna, vetsahnan, lhakit asa, Pu Thanglal Touthang lhansong ahin sempeh na hongdoh thei a nangma neikoi jeh uvin kakipah uvin nangma kahin thangvah in ahi. Pakai, tuni hin hiche lhansong kitumdohna hin insung mite dinga jong athahbeh a nangma toh kinaina ahi a, chule athahbeh a Pakai nangma toh kiguijop hoina asembe na jong ahi kitna dingin jong Pakai, pao theilou hiche lhansong hi nangma khut a kahin katdoh kit lona, insung mite houlimpina a pan jing theina dingin jong Pakai nangman phatthei neiboh peh uvin tia kahung tao kit ahi. Kalungmon nau, kakipa nau, chule Pakai, nangma phatna kageldoh nau mun aso jing theina dingin jong tunin nahenga panpi kahin thum kit u ahi. Pakai, tuni nikho a insung miten jong ngailut jal a apau chule inneipu lhansong ahin tundoh nau chunga jong, amahon jong Pakai hiche mun hi, chule hiche lhansong hi Pakai athahbeh a nanga kipana neibe kit nau, chule athahbeh a Pakai nangma dinga hinkho aman kit nau, chule hiche hi Pakai insung mite houlimpina jong achan jing nau asona dingin jong Pakai nangman phatthei neiboh peh uvin tia kahung tao kit ahi. Pakai, tuni nikhon hiche lhansong tundoh thei a nangman insung mite nakoina chunga jong kakipah uvin, nangma kahin thangvah uvin. Chule Pakai, tuni nikho a pat in jong insung mite athahbeh in phatthei bohna toh hin lhonpi jingin tia kahung tao kit ahi. Pakai, nakhut a kahin lhandoh hiche lhansong ahin, chule insung mite ding kataona jouse lungset tah in ka Pakai u eihuhhingpu Jesu Christa minin neisanpeh un. Amen. Amen. Keima phat chan chu tante. Tauvin, tua hi in mun program ini pat diu ahitan. Hichena ding ahin tuni program detail kimanchahna diu in simlhahna hin nei inge kati. Vaihom tuh ding hi Pu Pa Ngamlal, ME Secretary, Central Church, L Gamnomjang ahin, chujou tengle phat patna la khat in sah diu ahin, hiche program anunga chu la um intin, houbung la 45 hi ding ahi. Chujou tengle phat pat taona hi Pastor Thomas Gambi number 13, Pastor pa hung hi ding ahi. Lemna thusei hi Pu Thangsei Touthang mi upa hung intin, chule special number nungah Ngainu Haokip. Aban tengle maicham semna Pi Hatkim Touthang in neipi a ding hintin. Ama jou jou tengle Pastor pa, Minister pan phat ahin kilah ding hintin. Chujou tengle hin houlimna insung mite, chule pute phat hung kipe intin. Chujou teng chule akila choina la hi Pi Nemjamei Touthang le Pu Thanglal Touthang anu in ahin sah ding ahi. Chujou tengle hin KBC office langa kona phat hung intin, chule houbung te phat, haosa ho phat hung kijom intin. Chujou teng le vahchoi la hi nungah ngainu a kona ngailhah kit diu. Aban teng le insung bepa phat hung hin tin Pu Hegin Haokip. Kin chaina le ankong taona hi Reverend Lamkeng, Pastor Centre Church, Tuibong, aman in neipi diu ahi. Hichu tuni suna ikimanchahna diu program hung hin tin. Tun ibonchan ani ding utin Pathen vahchoi la, houbung la 45 chu program anung langa chu um soh kei ding ahin. Hichu isah diu, isah chai chai uleh phat pat taona Pastor Thomas in in neipi diu ahi. Sela nei cheisah u toh lhona, in mun program te ho pan thei dinga nei koi jal uvin kakipah uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Conductor te ahin, lasa ding, thusei ding, vaihom ding ijakai a kaphat te ho hi kakipet uva kipet achai tokah geiya na lhagao panpina le puihoina kangaicha uvin Pakai. Hitichun nangman Minister pu jong phatthei boh in lang hin mangchan lang, ka program te ho jouse hi nakhut thenga hin kivopsah in, napanpi ngai in ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Phat pat taona lungmon umtah in eipeh u Pastor Thomas, Gambih number 13, Pastor pa chunga kipa thu isei uvin. Tuin limna thusei ding Pu Thangsei Touthang mi upa ama phat kahin pe e. Amasapen in tuni phat hoi nikho hoi eipeuva Pathen kathangvah masapen in, abanin tunia eingailua kalsong khomite ho, jet le veiya, u le nao, gamla tahtah hung jong ium uvin, naivel a um jong ium uvin, tunai chikin gelkhohna jal a, gunoi dainoi a hung kalsong ho jouse, insung mite jouse thalhengin nabonchakeuvin kahin lim uve. Aum talou. Kapau ahin, kanu ahin, naote ho, tunia umlou pa ahin, Hetong, ama noiya pa ahin, aum talou ho, kanu, kapa, kasopi ho jousen jong eino eimo diu ken kahe. Alung u oilou ding kahe. Ipi tile, achanga chu nathisah u ham anti diu. Kaki-oi pouve keiho jong. Ahivangin athilsoh chun hiche nikho, athi ni nikho hin go le dai ahat in, u le nao, a u, asopi ho jouse jong hi mun chom cheh a kaum uvin, kakihou uva ahile, hiche nikhoa hilai muna hung lhung thei ding chun situation ho chu ahithei tapon. Ahin, tunin, tunia sei ding hideu hijongle, hiche nikhoa kanom talou jeh chun, hiche nikhoa, hiche kho, hiche veng, inpipu, chukit tengle akhomite ho, houbung mite ho, chukit tengle KBC convention lamkai ho jouse, anaote, aute, asopi ho khatcha kanom tapouvin. Ahin nahon, adeh deh hin chin khosunga khovaihom ho, inpipu hin mopohna jouse nana lah uva, kasopi pau hi lomtah a nana vuidoh uva hin, tu hi kum khat jou ahi. Keiho jong hi anikho chu la akijao thei tapon. Ahile u le nao keu ahipon. Ache masa inu ipa isopi hon jong ei oilou diu kahe. Ahile, Ahivangin, mun chom cheh a um kahi jeh uvin, ka suti ho, ka phat ho, akitoh thei mong mong pon. Tuchung hin Pathen thilgon hin tin Ngamlen hin, alhum pen hin, ahin vailou in. Hiche hi bol leu hen, ahithei dem ahin ti le, aban aban hin suti kahin kikhol u le. Aban aban hin, ahung hithei ding hin ahung um in. Anikho aphat hi ahung kitoh in. Ahung kitoh phat na hi ipi kahin bol uvam ti ahile, atu ti ahile, che tau hite. Kahung ti uva, Ngamlen jong Guwahati a pat ahung ahin, Thangmang jong Hyderabad a kona ahung ahin, Shillong a kona Semang te ahiuvin, Kangpokpi a kona Helun ahin, keiho Molkon a kon kahung hiuvin. Stella jong hi Delhi a pat ahung kit ahin. Ahitoh jouse chun, nikho khat kitep ding kiti chu amo hithei ji pon, tu chunga hi nana kahin kitep to uva. Hiche in neite jong hi, ajinu ahin, achate ahin, hapta khat, hapta khat alhing pon in. Jet le vei a u le nao, akho neite jong, inpi pu kom jong ngaidam kathum in, houbung lamkai ho kom jong kathum in, injo khat le pel lam manga, hitapi hi, kigo man lui la thil namo bol jeng u ti jong le, tina thei lampi um ahi. Chule u le nao tamtah jong hi minphah dinga lom tamtah, minphah man thei louva, thil kigong jong hi um ahi. Hitia jouse jong hi ina hethem un lang. Tunia hung jouse hi, insung mi thalhenga, insung mite jouse thakhel a kei kahin lim u nahiuvin, kipah tah in jao utin, kipah tah in hiche program hi nei lolhin sah uvin ti jong kataona ahi kit in ahi. Hichan chu keiman limna thu tamtah khat kahin sei hin tin, nachung cheh uva kakipah in, hichan chun limna thu kasei na hitan. Thu ina ngailha tauvin. Lasa dinu chu kigong tama. Aja pa. Ama hung kigong intin. Ahung kigot jing laijin. Tuni nikho a, hiche laiya lhakeh tasa Pu Thanglal Touthang ama lhansong dona a hung kalsong adeh a, KBC langa kona jong convention lamkai ho ahin, office staff ho ahin, chule Pakai jah a jana chang pastor ho ahin, adeh a muntina kona hung kalsong ahin. Nangho jouse, tuni nikho conduct hina ahilouleh houbung langa kona jong kajanau, kakipanau, kajanau salam kahin pen ahi. Hitoh lhon chun tun la chu isuhtoh tauleh, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Ngainu Haokip ama phat kahin pe e. Jong chapang ngen ahiuvin chu hichun ala hi akichen in ahen nom uvin, henu phatecha nan sei chen ding ahi tiuvin. Tuchung hi, hiche inneinu hi ka u hi keiho lah a atahpen abana anina ahin. La sem ding amaho jong gel, jong geldoh hih uvinte. Ahin ha khun henu. Mi la bon sem sem a kanu te la sem lou nam te ka lai ahung na bit. O, hichu la, mi la jong kisem sem a, isopi la, chu jong le ichate hi ja katin. La hung kisem dan chu. Ka u hi, apa hi, ka u neo neo hi, ka u Lungkholen hi, kani toh achang seh seh ani cheng a. Agom gom hin sem katin. Pate jong hin, hita hi, chaga gen te ana hop hop hana, kani le ka u hi. Ka u teni nunga ahung gul hen phat na hi, ana pi tho, ana suh ba, ana kichen sah u hi. Hiche hin ka pa la sem khat hi, ka neo lai ahin, hite ala phung bu, ala jouse jong ka hetapoi. Ka son sanga, chung Pathen phattheina boh lang, janga jangpi go bong kiseh mo natin. Chu ka neo lai chun chu maunan ka nei ipi seina jong ka thei pon. Chu maunan ka nei nei jin. Ale tu hin amaho hin khum man dan ka vet le. Ka pa la sem jong hi agui lhung e. Pathen chun agui lhun sah chu Pathen hi jong chu aman tute na phatthei boh na ho hi. Ka lungmonpi mama ho kei jong gui lhung in ka koi. Chan ka la sem nge le. Tulai hi le marriage kiti ding thupi tah hi ding hi. Ahivang chun ka u hi kani le Kaolung Khullen hin ala ana hi. Ken la kan sei dan chu. Dia kaya chung tuni noiya, nao banga ei sang, ka chin ngai le, ka sia nang koi. Ale nu le pa te ho jong chun phunglai lu dinga asol u. Availhah ahi, chuchun aban ka jong ken. Phunglai lu dinga ei vailhah ka chun le ka ju, ka ua dinga ahi, ka chun le ka ju. Ale, numei hin, i jinei vanga hi i khenkhu hi, i nu i pa toh, i nung jia le, i lai dip damna tam hi, numei jouse hi ama kia chuchun. Abana chun. Ka khenkhu chang ka gel le, selung lai a, lailung ka niam i ka ti pin, chuchu a verse khat ahi ta. A chorus a hile, a jou jong sese na sei in. Athi nia hi koima um talou. La kilungthom hao. Atupa chanpa jong khu akap kap jing in, anu te abon un ka gel le. Ale hung na di chu la gam vang la ahi. Tua hi hung phat ma hi ka u la ding ahi, ka u hin. Achate ho hi. Kan, la chang chu hin sei in kati. Laigil ga lel boi. Lomlou khulsin tung lam na jon hitai mo. Ala jo la lan sa de. Lhau lha se hi u ka tui ngai. A u te ho, a nao te ho. Eiho la pao a hi, eihon apeng khom jouse khu lai jon i tiu le, dihlou ahi. A u te chang ho chu le. Na chin ngai chang le, na lai jon ngai chang. Achunga sese chu agom soh kei a, jinei jong jinei lou, achin ngai chang. A u te, achunga sese. Anoiya sese chu numei jinei hihen lang pasal hijongle, aneilou ho sese chu alai jon ahi ama dinga chu. Alai jon ta chu kagoppi a, na lai jon ngai chang, na chin ngai chang hin. Na khum lhan chunga na mel a mun dingin, ngailut janglum song na hin tunpi ve. Kum 10 in mango kajil janglum song. Achaina chu hi. Abana chu ajinu Kikim dinga verse khat kabol. Kikim le achate, atute, amoute hi. Jan ka, kapi cha va kajan ka hi. Chu a chu. Tampi jong kalah lou va. La tam an ko va ding ahi a chu. Verse khat khat na kalah khom hi. Kikim a dinga chu. Mel a na lomna amu kasei nang koi. Lomlou khulsin na chan. Na lungdam sa chunga. I ven choi chang le, i son ngai chang toh. Lhon lhi kai tui bang lungin. Nao bang kap la hai thei louvin. Ni hun lhe mu kati pi. Chuchu Kikim a ding hin, abana hi. Ka u teni hi athi ahi, ka u ni, ka u Ning le ka u Lungkholen hi, ka u hin ama dinga tongdon phah talou, tahsa kitongdon phah talou gamlai ta. Ama chate ho jong hi, Pathen phatthei abonchauvin alolhing uvin. Athi ahi vanga chu ka u koma, ka u teni koma asei ahi. Hichu, iti kan sei am chuchu. Kasei nang koi le, ka laijon ni ning. Chung Pathen in i ven choi chang u. Alolhin e hin ve hon in. Ahile, alolhin jeh a chu ka u hi amin hi ama thi ta jongle, amin lo jong kithang ahi. Achate jeh a chu. Na min lo jong akithang e. Akithan hon vanga chu acha chapang ho lo sa isa, na min lo a thi hon chu lainatna. Lainatna ka u kamchang hi, ka u kamchang dinga kasem ahi. Sungtui lulu a, na mol lim hon kati pi, ka u kamchang ala, alainat pi hi. U dim dam phel na ni khom khom mol sa lungdam ding chu. Tia alungdam lou kahe na cha kasei. Ale abana chu, Hesei jong hi, mi upa ahi. Anao teni, adang ho chu, adang chu, taimo ni, anoi dou teni hi. Hetong ahin, Helel hi um talou hi. Hesei jong hi mihem hina chu ka chang le lungneo na nei ding hi. Apa in vana kona an lhamonna dinga kasempi hi. Sechu ipi kasem a. Laigil ga Hesei ka. Selung kikhol mo hi o. Thangvana na jopan. Bongthing nu bang kalim kan sonpi jing nai. Na chunnu le na laijon ngai chang. Silpon bang hui them in lang. Hi, hui them u katui ngai, kati pi chan chu tante kakipah e. Amaho da kan bol thei sun chu. Nao bang ei sang chin ngai le, ka sin ang koi. Hung lai lo ding a ei vai ha, ka chun le ka zo, ka khan khu cheng ka gel doh te. Si lung ko a la, lung ka nem e. Chun lo lai gel ka Lalboi, lom lo khu sin tong lam na, zon hi tai mo. Thao tha si hi o, o ka toi ngai, na chin ngai cheng le, na lai zon ngai cheng in. Na khung han chunga, na mela mu ding in, ngailut sang lungsom ka hin tun pi ui, kum sot nin mango ka jil jang lungsom. Melin na lom poi ong ka se nang koi, lom lo ko sin na chan na lungdam sa chunga. I ven choi cheng le, i son ngai cheng ho to lung hi. Kai tui bang lung in nao bang, kap lai hai thei lo, nei hung he mun. Chun lo lai gel ka Lalboi, lom lo khu sin tong lam na, zot hi tai mo. Thao tha si hi o, o ka toi ngai, na chin ngai cheng le, na lai zon ngai cheng in. Na khung han chunga, na mela mu ding in, ngailut sang lungsom ka hin tun pi ui, kum sot nin mango ka jil jang lungsom. Tong don pha lo, o ka se nang koi, le ka lai zon ne ning i, chung Pathen in. I ven choi cheng ham jang a bu, tai ve tim phan lo. Na min ngai loi ang a thang e, sung tui lo lo a, na mo len han. Chun lo lai gel ka Lalboi, lom lo khu sin tong lam na, zot hi tai mo. Thao tha si hi o, o ka toi ngai, na chin ngai cheng le, na lai zon ngai cheng in. Na khung han chunga, na mela mu ding in, ngailut sang lungsom ka hin tun pi ui, kum sot nin mango ka jil jang lungsom. Lai gel ka masa, o ka nao he sei, si lung kikhol mo hi o, chung thang bana. Na zo pan bung thing nu bangin, ka lim sung jing nange. Na chun nu le na lai zon ngai, cheng sil pun bang hui thi, min ka tui ngai. Chun nu lai gel ka Lalboi, lom lo khu sin tong lam na, zot hi tai mo. Thao tha si hi o, o ka toi ngai, na chin ngai cheng le, na lai zon ngai cheng in. Lhan chunga na mel a mu dingin, ngailut jang lungsom kahin tunpi ui. Kum sot nin mango ka jil jang lungsom. Kum sot nin mango ka jil jang lungsom. Umin, vahchoi la, ahilouleh Pu Thanglal Touthang ama hetjingna, la choina ti diham, ahin sem nu jong athimin, ahin sadoh nu jong athem lheh in ahi. Natoh lhon chun tua hi maicham phat hung hi ding ahin, maicham semna hi in neinu hin nei intin, aban le minister pan phat ahin kilah peipei ding ahi. Tun maicham semna in neinu phat kahin pe e. Kakipah e masapen in, tuni nikho a hitobang phat loupi tah eimusah uva Pathen kathangvah e. Achesa, hiche kaloipan eidalhah nikho chun, ni jong ka un phepsah seh an seitan. Avel gasei la sopi neilou abangin ahinla. Chulai a, asopi chang hung jou hijongle, haosapu, Pu Lalboi ahin, akhochaga ho jouse ahin, houbung lang, chule nungah gollhang ahin, nupite ho ahin. Hitichun pan hoitah in alauvin, chule khovel jouse a japhachen ahungin, chule atohkhompi, staff chanpi Pathen lenggam a atohkhompi ho jouse jong ahung sohkei jin, chule insung sopi le nao jong hitia chu hung kalsong jouse sohkei ahin, hijeh chun keima hin kahet lou jong um hih in, insung mi ho chu. Chuni nikho jong chun kahung e atin, khonunga kakimu jong kin kahet phah lou, mi kahet lou hi tam ahin, hijeh chun, atumin kakisei le keiho kajite insung mi ti ding ham, tobang ho jong hi mun khat na, tha khat na kichen khom lou chun kahet lou adimset in, langkhat kangaito ji le kajahcha jin hijongle, ajaphachet ahungin kakipah lheh jengin, tichun akalsong lou ahung umpoi. Kei chu insunga, kapau lungkom a katouvin ahung lut ho chacha bou chu, kamu dan kana kigel in kaphat hung lhin phat kaga dadoh le mihem chu atam atam hin, kakipah lheh jengin ahin kasopi chang hi. Tuni nikhon, amaho jouse jong hi athi nikhon hung jou hijongle, tun jong hin ahung kikim poi, hijongle atamjo hi kakikim uva hung u ahin. Hichun, keija dinga kaloipa asopi ho hi kaga dinsah nomin. Nahon jong, nilhah khat vang chun amu um gam ding atan, ahe khalou jong um maithei ding ahi. Kasopi, kaloipa a dinga asopi pasal ho sese hi amasapen in kaga dinsah nom e. Kei loipa ahin, naopa khat hi aum tapon, amaho chang hi ahin, tu chungin hitobang kin loupi tah. Uvil ta. Bolpeh uva, hitobang ahi. Sopi le nao hijat hi kikhop ho hi kakipah lheh jengin, amaho jouse chunga kakipah thu kahin sei chule, kamouchanpi ho jong mi ni ahung pon, tun amaho sese chu in dinpeh u. Amaho ahin, moute lah hin mi ni ahung jou tapon. Hichun eitopi tan. Sopi hijat kinei jal a tuni nikho hitobang ho hi kibol doh ahin. Kipah lheh jengin chule. stage a ga ding u. Ama hi, ahile kei tobang a, ama hi, kei sanga masa ja hi, aji ana um lou tan, keini hi tu dinmun a hi sopi ho jouse lah a hi, keini hi meithai kahi hon a. Topi em. Chu ahin, chule numei keng nei ho jong ga sei ahile, numei khat jong hi um lou ahitan, hichu ama chu ahile, hichu um ti ding hitan tin. Chun chule, kanu jong hi tuni chan geija dama Pathen in eikoipeh uva, tuni nikho ahi. Kei chun hung jou lou ding ham kati ahin, Guwahati, Shillong hita chu naote nikho um lele a, aveisel jeh ahi. Ahin pui uvin mang damsel in, achapa khut suh in hoi hi jong le ahung a. Alim noiya hung geh a, kin ho a hung jao thei ho kakipah jeng e, nao ga ding te. Hiche ahin kati. Chuchu, asopi ho seh seh chu phong katin. Tute ho lang, chule moute ho lang, chapa ho lang chu kimlou ahin jong, tua chu seida tang katin. Chun, tuni nikho a hitobang phat loupi tah eipeh uva Pathen kathangvah in, tunin jong atohkhompi ho jong abonchaken kakou jou poi. Office a staff ho bouseh ti ding jengin, amaho bou kikou ahitan. Ajeh chu program ho hi neocha khat na hi kajah tira kei jong in a umlou, kum khat vei nia chu hung lhung bep kahin, Delhi a kaum ahin. Khat la chang lou, hapta khat. Anite ho, nite hung ding he o, nite jong hung ahin. Apen khompi ani, asopi ho. Ama pen khompi a dinga, asopi numei. Nem ding hon no. Kana pon khel ahin, amaho jong numei hi nga ahin, numei khat chu aja um tahih kati nu chu ahin, alen pen nu hi Lajipa, atamjon het diu ahin, Henlal Doungel ama chu tahsa damlou tah ahin, kho man hin, Guwahati a hi aloinu toh um ahin, ahung jou tapon. Chule aneo nu chu ahile, Shillong a akhol che le na uva hi, a upa in, in ana nga diu ahi ati ahitan, ama hi in nga chu ahin koi ahitan, ti chu ahin, insung mite chu. Tuni nikho hi, hitobang kin ahung kigon a kipat hin keiman, photlat chang louva kajah ahin, kakin dot jengin ale, pate hon hitobang kin kin ahin gon uva ahile. Chate ni chu la imacha neipon tin ti hin kalung kakham lheh jengin ahinla. Pate hon theina lampi pa ahin gon uva hichan gei ahin toh lhah u hin. Kakipah lheh jengin, tunung tubana kanaote ho hin, ka u teni hin. Stella toh keini tobang dinmun vang. Umda jeng hen, kum sot tah tah nupa hinkho hin mang hen ti hi kaphondoh nom e. Sopi le nao, tichun na ngailut cheng cheng tamtah kin lentah ibol jou lou diu ahin, kino changa hung ding kei ahin. Tichun na ngailut themkhat, sopi le nao ni kikou uvin lang, houbung lamkai ho, in khosunga insung mi aum lou le, haosa upa ho tia chu iman maimai diu ahi. Ka u hi ikusa diu ma a, alhan chu, ti sei da, cross chu thing ahi jeh chun aman louna di maimai ahi. Song neo khat itun diu ahi, atiu ahi. Ahinla, song neo khat itun diu ahi ti sang chun kagel sang le kangaito sang hoitah in abol peh uvin. Tuni nikho hin kaloipa jong hi, alha hi lungmong mong mong tante ti hi kagingchan ahi. Kipana jal a kasei khel jong tamtah um ding ahin, chuchu in, insung mi hina a, nu hina a, maicham kahin sem, keima phat chan tante. Masan tabang phat pha phat hoi eipeuva Pathen thangvahna kahin pen ahi. Insung dinga tuni hi inneipa khin hung kibolna achaina jong hung hiding katahsan tan. Ajeh chu insung miten jong hung kihouto uva, tuni nikho hi inneipa lhansong hi kisem hen lang le ti chu ahin gel uva, hung kihouto uva ahin sem u ahin, kin khat a dinga achaina jong hung hiding katahsan tan, hichu kin tongdoh thei um jeh uvin jong Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho in Pakai jal a jana chang Pastor, kei dinga kei ka senior ho, chule tohkhompi ho, phetpi jong hungin, amaho jal in Pathen kathangvah in, chule haosa upa, Semang pachang, keng le kang hung kalsong, nu le pa, pi le pu ho jouse, nabonchauvin, amun houbung pastor khat hinan ngailutna chibai kahin peuvin ahi. Pa Thanglal hi KBC office staff ahina kal jong hung sot lheh jeng tan, hichung chon a chun KBC dingin jong suhmil theilou mi khat jong ahin, mi manlu tah, mi poimo tah jong ahin, chuteng le office lang hon seitan tin, keima changval a kei jong pastor na kahin tohkhom hon a pat a, ama toh kakikah hon neocha kaseidoh nomin, office a natong ahi jeh chun ama chungchang thu kisutna sim leu hen, imudoh diu chu ipi ham iti ahile, hiche hin bolmo nei beh lou mi ahi jeh in, khosung le houbung sunga jong pan nasatah in ana la in, houbung pastor panmun chan jong ana tuh pha in ahi, akiti in ahi. Hiche hin bolmo nei behseh lou mi khat ahi jeh chun, thilbol theina tamtah toh hin hinkho ana mang khomin, kei le kachenna houbung, kakho Songjang dinga kasuhmil theilou diu khat chu ipi ham iti ahile, houin chule guest house design kana bolsah in, sum jong chu miho banga chu tamtah jong kipe jong hilou, ama vang chu themkhat kipe a, hiche neisempeh o tia hi kisemsah ahin, aman jong guest house eisempeh uvin, houin design eisempeh uvin, houin vang hi kasa naipouvin, ahinla guest house hi kasa chai uvin, achung jong sah ding hin, anoise vang kasa chai uvin, tun jong thenso na um tan, ama design khat kanei khah jeh uvin jong kakipah in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Hitichun bolthei tamtah toh hin hinkho ahin man ahin, ken jong in lim hinlang, houin lim hijongle, gambih dunga, ahilou le changval dunga, ngaicha tenten ho um tengle hin ama kom kache jin, He Pathen, neisempeh o, hiche hiti design neibolpeh o, kati jin, aman jong adan a jong asei khapon, aboina tamtah um jongle, hitichun ngailut jal chun eina sempeh peh jin, boltheina tamtah toh hinkhom dan anei jeh chun, keima changval ding ahin, chule houbung tampi dingin jong phatchomna tamtah hi ana boldoh, ana tongdoh e ti kamun, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin insung mi jong mun chom chom a kona hung kalsong, chulai muna kisuto ahina jong ijauvin, itoh kilhon a chun tuni nikho in insung mite chule hung kikhom cheng jah dingin chang khat chang ni tilkhona thu jong le kaseidoh nom ahi. Job lekhabu bung 14, chang 14 kahin simdoh nom e. Job bung 14, chang 14. Mihem khat athi le ahing kit dem? Kakikhelna ding nikho ahung lhun kah a, keiman eikiteppeh phat nikho ho chu kanga ding ahi. Pathen thu isimdoh nau thuneipan phatthei eiboh peh u hen. Tunin lhan sunga jong chule chulai muna jong hin thil kitah khat, suhmil theilou khat aumin, hiche jong chu kahin semdoh ding ahin. Hiche masanga chun phatsim thi nikho tengle hin ni akikoi soh kei jin. Hiche chu ipi ham itile tuni in ipau, i-u, Pa Thanglal chunga jong hin akikoi jin. 1962 ahin, chule 2024 ahin ahi. Phatsim ni hi mihem athi nikho tengle akikoi soh kei jin. Mite pao a chun date of birth ahin, date of death ahin, ni hi aumin ahi. Hichun hiche kikah, phatsim ni kikah hinkho hi mantam mama jenge. Mikang hon, hiche laiya akikai phei pa hi, eiho pao a sei dingin, akikai phei pa hi, gol kikai phei pa hi, dusk akitin, hijeh chun, life between, dusk between the two deaths kiti. Death ni aumin, hiche kikah hinkho hi amanlu e tin jong asei jiuvin. Atahbeh in kagel in ahile, manlu kasah mama jing hinkho. Chule eiho jouse dinga jong hinkho hi, hiche kikah hinkho hi manlu mama jing ahin. Tunia kin neipeh pau, 1962 kum a ana peng, 2024 kum a ahinkho ana um talou ahin. Hiche kikah hinkho chomcha hi, insung hinkho manlu tah in ana mangin, chule insung mite ahinkho thusim simnauva chun adalhah peh legacy ti ding ham tamtah jong aumin, ama jalin Pathen ithangvah uvin ahi. College kakai laiyin jong, kaojapu khat hin Systematic Theology eihilnauva hin, nathi tengle nalhan sunga hin ipi kisun le apha dem, line khat seh seh nasut ding ahi, eitiuvin. Student jouse eina sutsah uvin. Hiche jong chun, sut thei thei chu kana sun uvin. Hiche bang chu tuni jong hin insung miten jong lhan song chunga ahitia geldoh jingna, ahitia angailut jingna, melchihna dingin hiche thugol ipi tah hi asun uvin. Hichu ipi ham itile, nadalhah, nanu, naji, nacha, natute le nasopi chengin, kangailut nau chu dih nei ponte. Hiche hi melmo thucheng chu ahin, ipi tah chu ahi e. Manlu mama jing ahin, insung miten jong, inneipa geldohna le inneipa ngailutna, lungsetna, vetsahna a hiche thucheng a hi kivailhah a, hiche hi kisun ahi. Nadalhah, nanu, naji, nacha, natute le nasopi chengin, kangailut nau chultih nei ponte, atiuvin ahi. Second Timothy bung 4 chang 7 sima le, Timothy koma Paul in lekha athotna, athucheng sutdoh ahin, kamudoh khat chu ipi ham itile, Paul hinkho jengin jong ivetna le ahinkho a, athusei doh ho jouse, lahthei tamtah um jongle, Paul hi alhan song kitungdoh ding hihen lang, alhan song kidoh ding hihen lang le, achunga kisuna, ahoi ding penpen ama dinga ipi tah hi, hiche hi ding ham tin kagelin, ajeh chu ipi ham itile, athilbol, anatoh, houbung aphudoh hihen lang, Pathen na kiphal tah a atohna hihen lang hijongle, aboncha hi ivetna le, amanlu sohkei in, amantam sohkei in, athusei doh ho jong amanlu amantam ngen ahin, ahinla hiche lai muna aseidoh hi ama dinga ipi tah, melmo thucheng insung miten inneipa asutpeh bang uva hi, ama dinga jong hiche ding ham ti hi keiman kagelin, keiman jong amapa chunga, Paul chunga hin, alhan chunga hin, sut ding hile, hiche kisun le phapen inte tin kagelin. Second Timothy bung 4 chang 7 na chun, golseh phatah chu kaseh jou tai. Kilhai tetna kachai tai, tahsan chu kamolso tai, ati ahi. Hiche hi Paul a dinga hi ipi tah, melmo thucheng, lhan song chunga kisun dinga phapen pen khat chu hiding ham tin jong kagelin ahi. Chun, phatsim ni kikah hinkho hi manlu tah in mang u hitin, kingailu kilungset in mang u hitin, kihomtho tah in mang u hite ti chu insung mite tilkhouna in kahin seidoh hihen lang, Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh peh tauhen. Ibonchan ding khom u hitin, la khat kahin lhengin, hiche la hi isah khom diu. Insung mite dinga taokhomna nei utin, taochaina keiman kahin sei ding ahi. Pakai, tuni nikhon jong, epa insung athah beh a nalungmonna nachan kit na, Pakai, adalhah anu, aji, acha, atute, insung mite ho, Pakai, insung mipa ngaina jong chul naiponte, um jing jeng ding ahi. Hijongle Pathen, tuni hin insung mite athah beh a, Pakai, nanga kona lungmon lhamonna nahin chan kit ding ngaichan kahung tao kit in ahi. Pakai, insung mite maban hinkho a, adalhah aji achate phattheina nanga kona tanglou hel a, epa, nahin chan jing jeng a, insunga jong Pakai naphatthei bohna kahin mu uva, chate chunga, tute chunga kahin mu theina diuvin jong, Pakai, tuni insung mite dinga nahenga kahung tao kit uvin ahi. Maicham kiluidoh ho jong Pakai, nangma khut a kahin lhan e. Insung mite a dingin, Hepa, lungmonna, lhamonna maicham neisopi uvin lang, damna le bitna maicham neisopi uvin tia nakhut thengtah a kahin lhandoh kit ahi. Pakai, hung kikhom cheng chengin jong, tuni nikho a insung mite dinga kataona jouseu hi lungset tah in ka Pakai u, eihuhhingpu Jesu Christa min in neisanpeh un. Amen. Kipa me Pathen. A kona insung mite tilkhouna houlimna ho jong in nei tauvin. Tua hi houlimna insung mite hung hi ding ahin, aban teng le pute phat hung kijom peipei ding ahin. Hiche insung mite houlimna ban ban a hung kichai teng le khosung langa insung mite ajou a phat thum ho jong chun nan la peipei diu ahi. Tu insung mite phat kahin pe e. Ken kan sei ding hi, kei hi jua jong isei tauvin, anao, Pu Thanglal sopi athum pasal lah a, ali channa kahi. Kei hi, ama ken kan sei ding hi, athil dang ahipon, ama dammo dan, ahung kikhom mipi ho hi, themkhat ipi ti thi ham ti hi, nahet nom diu ham ti a, ama hung dammo le, ama hung kijen dan ho hi thusim sot lam tah a kan sei ding ahi, adang chu Pu Thangsei in jong atamjo ahin sei tan, kei bana jong kanao Thangmang in, aban ahin jom kit ding ahi jeh chun, ken medical to related ho chu themcha khat brief hin bol inge. Pu Thanglal hi, chu kasei masang chun, ka insung uva hi ama hi mi jen ngai tah, everything hi, keihon kabol ka insunga incident jouse, event jouse hi ama hin, ima jouse hi ana maintain ji ahin, hiche diary jong hi janlhah kamudoh ahin, ima jouse cha hin ajih in ahi. Ama biodata jong hoitah in ana jih in, athi chan gei a record aumin, insunga jinei ahilouleh kin um jouse jong hi aning akah ana jih in, kagel phah lou u, Ngamlen teni jinei na jong, hiche a pat na vanlenga alen train a atou, Chennai alhun na akichenna incident jouse jong cha hin record aum. Hiche hi ama hi akitup dan, kan sei pastor pan jong asei in, ama hi architect ho sanga jong design ahilouleh drawing ho hi them ahin, kei Langol a in kasah ding a jong chun jan khovah vah in ka in lim hi asem in, hitia hin asem ding, hitia asum lut dijat jong, ima jouse hi, even khat seh seh hilouvin, 3D design gei in ana sem in, ahivangin kamolso hon tapon, kahin sah pat le, gal ahung uvin kan dalha tan ahi. Ama dammona hi, ahung kipatna hi, ken kahet pha, keihon kahet phah lou vang uva hi 2017, 18, Mantripukhri a aum lai uva hi, ana dammo ahin, ahile, adan hi liver ana na, hepatitis B hi ana nei ahin, ahile Doctor Romeo hi ana kijensah in, lou hi kum khat phattah a anei a le hung damsel ahitai. Ahile, kum thum tabang hi compulsory a kipe ji ahin, ama hin kum khat ahung dam phat na hi, hahsat jeh ham, ahilouleh akiman lou jeh ham, lou hi ana discontinue in, hitia chu adamsel a chu um ahin, ahile, chua jong hin anat 2023 a anat hung kipat dan jong hi aman record a hoitah in ana jih in, ama thusim, aman ajih chu kan simdoh got e, chomcha khat hi sao poi. 2023 a kadam louna thusim atin. Date 3rd March 2023, Friday nikho in Kuki Christian Leadership Forum tohgonna noiya Churachandpur a Jacob taona mol a jan khovah in taona kamang uvin, kapangin, date 4th jingkah in kahung kile uvin, hiche nikho nilhah langin kahung dammo pan tan ahile, ajingin Palm Sunday jong kajao thei tapon. Date 5th nilhah jan khang langin toilet a kache le kalung ahung vai in kahung dingdoh le kalung avai phat in thipbeh in banga kakingai in kadin den le kho kahet phat in latrine bang kalu pohkhuh in kakitah kha in kahem mang cheichei in kahung khahdoh le latrine lhong laiya kana lum in kahung limdoh phat in, lupna langa kachen ka inkote jong kahepouvin ahi. Hichun date 6 March a pat in kahung kijen pan in test bol thei thei kanao Doctor Lun advice dungjuijin kabol in RIMS OPD a kakivetsah in test kabol le lou tamtah eijih peh uvin, hin sim chai ngal inge, ang chomcha khat bou hi. Akingaicha pen Doctor Romeo, ama hin ana jen hi hepatitis B hi, Doctor Romeo kiti City Hospital a, RIMS a doctor hin a, City Hospital a ana kivetsah jeh hin. Ama khol che jeh in kangah in, ama ahung lhun phat in City Hospital a Romeo kakivetsah le kavetsah lou tampi eijih peh in, hichun lhakhat lang ahung lut tan, hiche chun May 3, 2023 nikhon Meitei te ahung toh hung kiboi tauvin, chua pat a hi CRPF Lamphel a kho jam lut u ahitai, an kote toh. Chi hi, chua hi, ama in jouva asei tau, ahung kipatna hi, ipi ti hung kipat ham tile, jouva asei, March tau, Kuki Leadership Forum hon taona aman uva ahung kile a dammo hi, ipi ti dammo ham tile, oi hi sal a poh a, jaundice anei a, alel phat na chu kei koma hung a, ta chu test ipi ipi ham kabol u le, anatna hi alel a lel ahitan, ahile CRPF camp a jam lut kit tauvin ahile, CRPF camp a hi mi chu tam a tam, lupna ding jong umlou, ethahna ding latrine ho jong, toilet ho jong umlou. Hita chu nini date 4 ni a jam lut u hin, ahile date 5 langa hi kahou, phone a kihoupi le pao jou talou, o jong soh talou. Chuphat na hi, asunga chu ka u Nem jong um ahin, amaho family sese jong um ahin, hiche a chu ivet le lam phat na chu o jong soh jou talou, chuphat na chu keiho, kei jong chu date 4 ni a Shillong a kanao Seimang in ticket in kapeh a, keiho family chu kana jam doh u ahitan. Ahile amaho chu Thanglal chu chua chu aum sot a le, amun a chu thi den ti phat na chu, keima ho ucha hon, lampam a um hon, Thangmang ahin, Seimang ahin, kei kahin, sum kadon uva, amaho family sese toh, u Nem te jong chu jaovin ticket kakah uva, vanleng a Delhi langa kalhoh doh u ahin. Ahile Delhi langa chu ahung kijenna chu ahi kit le, Institute of Liver and Biliary Science kiti, India sunga sangloi ahitai chi, liver la natna kijenna. Chua khun achanu, tunin ahung pon, Lalam, nurse ahin, ama Fortis Hospital a natong ahin, private a natoh ahin, talop jong lhomcha asan ahin, aman ahin boipi in, keihon jong toh thei thei chu kana toh uvin, chua chun akijen in, ahile liver cancer ahi ti hi ahung kihedoh tan. Chua chun liver cancer anatna hi, eiho medical term a chu portal hypertension ti khat jong hi ana nei in, hiche vein, liver a thijung ho khu block khat um ahin, hiche chu ahin jen uvin, hiche chu ahin kijen jou uva themkhat ahung phadom in, ahung phadom phat na hi hung doh ahin. Lha thum jou le check up che dinga hi ahin advice u ahin. Ahile, ama hi athi ding jong hi akihet jong hi maithei in ti, hiche in hi aboipi. Ahung potdoh doh a hi KBC Central Office hon chulanga hi Churachandpur langa posting ahin pe jeh uva hi, gal masang jep ma chu amounu Chongneo toh Lekhanlen hi chulanga hi nao nei ding ahi hon jeh a chu, nao nei ding ahi, anai phat na hi chulanga hi apute ahin bel hon a langa hi nao anei u ahin. Hiche amaho ana um masa u ahin, in bahara a. Chi u ahung doh a hi loan ala a, chi in mun hi achoh a, chi hi asa a, tuti boipi le, chubanga na chu, anat lam jong helou a, chi in hi amun ase toh, a in asa toh ahile. Check up ding jong hi lha thum a chi ding ahin. October la hung pot, khulang a pat a hung discharge hung ahin, after 3 months atiu ahin. January vel chu hung hi ding ahin, check up ding chu. Ahile, hiche langa a in sa aboipi jeh a chu chi thei talou ta, postpone abol, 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 abol le. May na chun athin. May 8 na. Chi May lha a hi chi dinga kigong ahi. Ahile, athi ni di May 8 chu na. May 8 ni jingkah gei a hi na toh nalai ahi. Ahile sun a hi Chongnel tam in phone ahin bol in. Kapa hi hai jong hai jou tahih e, i kalori tam ahi. Chi masanga chu phone khat khat vei ahin bol ahin, anat ol na di ho chu kaseipi jin telephone a. Mun khat a um, akium khom lou jeh chun. Ahile, ale la, hai la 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 gangtah in hospital ana pui uvin. District Hospital a medicine specialist um nai ana pui uvin. Ken contact thei thei in contact nai khat. Apo u le, Samaritan a hon apo masat u chu na. Ahile, amahon kajo lou diu ahi ati. Alhun phat uva hi, a BP jong akimu tapoi ati. Chu avang chu kei jong katahsan behseh lou ahitai. Ahile, chomkhat jou a, kaum lou vanga chu, a BP ho, a PP ho, oxygen saturation ho, pulse rate ho hi, telephone a hi, katute, Paotinlun ahin, Angu, Thangminlen ahin, amaho loi ahin chule Doctor Alex jong chu, ka phone in ahile aman. Nan ma phone jep le phat a kei kahung kile ta hijongle, bu kaneh chai teng le kache kit nange atin. Amaho loi hi, achi nikho a chun, atuti boipi uvin, bol thei chan abol uvin, ahile. Ahivangin, Pathen in ateppi phat chu hung lhung hitan tin, hiche ni jan mama chun, ahinkho chu abeitan, hiche ni a chu insung mi tampi tah chulanga keihon kahet phah lou, keiho la amun a kaum lou jeh uvin, tua kahin min phah ho chu ken ka phone a kakihoupi ho bou chu kahin min phah ahin, kahin min phah lou jong khosung mi jong, haosapu jong ahung e atiuvin, chule, in khosung mi, houbung mi, KBC Convention Office langa jong tampi tah in ana del lut uvin, kipa umin, keiho um hih jongle vang ama chu, lungmong tah a, nana boi, gim tah a nana boipi jeh uvin, insung mite thalhengin kin kipa thu kasei in, hiche ama ahinkho, adammona, iti, ipi ana a, ipi ti dammo a, ipi ahinkho chu ana bei ham ti chu, ahung kikhom mipi ho het dinga, chomlam tah a kahin sei ahin, ken kahin sei, insung thalhenga kahoulimna chu, chan chu tan. Hethem hou tin na, keiho ban nei chan hung kitol. Amasapen in, Gamnom Jang haosapu, Pu Letkholal Lupheng, lungset tah in dinpi le chu department te, Thenkholal, okay, sorry. Kihethem hou tin, chukit le, chulai a houbung lamkai cheng ahin, haosapu le asemang pochang ho ahin, chukit le tuni a, ken le kang muntina, gamla tah tah hung sopi u le nao, nu le pa te ho. Masapen in, insung mi thalhengin lemna kahin peuvin, tuni tarik 8, nikum tarik 8 toh tuni tarik 12. Ahung ki similarity khat jingkah a chun kahin mudoh in, jingkah a ihung kikai kimu chun go ahung ju in. Hiche bang chun kum khat masang a chun ka u in hitabang a leiset hinkho kiti le, a last day ka u in, a history, a background chu ahin sei tan, ahinkho a last day nikho a weather condition toh chun similar ahi dan, ahung kitoh dan chu ka lungsung a ahung kilang in. Hiche nan vetsah chu hi ahile, hiche a pat gate chan, main road chan tiu te, 1.5 kilometer toh ahin. Hijongle, hiche a kona khulang jutna jong chu ana nom lou ding ahin. Go le dai kai a emergency a hospital chena dinga chu asopi ho, keiho chengin amun a chun ana umpi jou hih jongle, avangpha in, nangho hiche lai a, kum khat jong lhing lou hin hiche lai khosunga hung chen ahi. Hijongle, nangho, haosapu lamkaina le houbung lamkai te hon, sopi, Apehna asopi ho, adinpi ding um hih jongle, asopin nana pang uvin, atha jungin nana pang uvin, hospital chan gei nana lhutpi uvin, hiche chun nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Hospital alhun jou a jong, kiti le, a background sei dau tin thu le la boi jeh chun, sopi u le nao ho kou thei thei hilou le hesah thei kikou in amaho jong, atha a hung pang loi, ahilou le adang da pang loi dimset in, gamin phah dingin, KBC, Kuki Baptist Convention office a staff ana tohpi lamkai ho, ahilou le tohkhompi ho ahin, chukit le KKL na, Kuki Khanglai Lompi hon ambulance hihen lang ipi hong le hitobang, emergency condition a chun kithopina ahilou le mechanical transport na jong kithopina nana peuvin, hiche ho jong chun kipa thu sei uvin, chukit le chilai muna, khosa, sopi u le nao te cheng cheng, amin cheh hung kipha hih jongle, aja phachen in ka upau hi nana boipi uvin, hospital chana nana lhut uvin. Chukit jongle, ahinkho amolen jou in jong, sopi neilou, ahilou le sopi ho um hih jongle, nahon asopi nana pang uvin, kitup tah le hoisel in alhan nana lai uvin, kilom sel in ka upau hi a last day ni in jong neina boipi jeh uvin, naho chung cheh hin insung mi thalheng in, amin cheh in hung kipha jou hih jongle, naho insung mi thalheng kipa thu kahin sei kit e, ti chu ahin, chukit le, tuni nikho i program sung uva, dan thempu a hung pang Pu Reverend Pastor Satminlen ahin, conductor Pu Ngamlal ahin, kin ho chukit le, chilai kin a program a kilom tah le hoisel a hin sulhing thei dinga la eisempiu, kanu Hoinu ahin, chukit le ala sem eiho miuse lungtong kha ding le ngaitah in sahpiu nungah Ngainu ahin. Amaho cheng cheng hi, insung mi a konin thil neocha cha hijongle ga pehdohna khat, kin khat chu kanei diu hijeh chun, ka u Nemkim hung dingdoh intin, hiche hi khat aban bana nei hung pehpeh le ti chu. Amasapen in ta, chilai Gamnomjang haosapu, Pu Thenkholal Lupheng, ahithei a le, lungset tah in nei hung peh le chun kipa um inte. Abana tuni kin eintolpi u conductor Pu Ngamlal. Tuni kin thempu a eipanpi u Doctor, Reverend Satminlen Khongsai. Oh. Ka u la choina dinga la ngaitah in sempeh u, Nu Hoinu. Abana, tuni a la eisahpeh u, Miss Ngainu Haokip. Chuchu, insung mite a dinga kakino a chaina hitante, kakipah e. Phat masa in, hitabang phat pha eipeuva, Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masa in, anina a kahin seinom chu ahile, ngailut umtah sopi Thangkholal, aman eidalhah nau chunga jong, keiho insung mi, L Gamnomjang khosunga cheng insung mi hon jong boltheina ima akinei pon, hijongle ngailut vetsahna in, nei sunsun ti dam, Thil neocha cha peh nom kanei uvin, hichun jo khamkham a kahin don u. Paisa themkhat kahin gonpeh uvin insung mi hon. Hichu phat chu kahin kilah diu ahi jeh a chu. Hiche ngailut thilpeh hi keihon jong kanei nom uvin. Hia chu, tumasangin, ama umlouna a chun ima ana kibol jou hijongle tuni, songphuna kin loupi tah hitobang phat eipeh uva chukit jongle tuni chana, phat program te ho chai thei a imu uva tuni kin ho le phat ho mantam tah a eipanpi u minister pa chunga jong insung mi in kipa thu avelin kasei kit uvin. Hiche ban joma chu kei in tunia hi chomcha insung mi thakhel a hi, L Gamnomjang insung mi thakhel a hi keima in, kipa thu chomcha kahin seina toh gom a hi, tun U Kim in hung dungdoh in tin keiho insung mi in ngailut vetsahna in thilpeh neocha kahin bol uvin hichu hin lahpeh u le, kipa um inte, hichu keiho phat hichan chu ahi e. Tuni tuten, tabang, katupa Thanglal kin a, imin pha uva kang jao thei in masin, masan Pathen thangvah u te. Kei hi, houlim theilou, sei theilou kei hi. Apulen bang chom le thungai tahtah, khankho, nunkho, tamtah sei ding hi. Ken tuna hi sei ding jong, ding jong kahe. Ahivang jongle, Upa Thanglal, ang lhun a hi. Kei nang masapen in he pu, nangho kho hi, in bha da ti, ong theilou hou ding ham, ipi ham ti chu. Kahol lhon in, kakipe lhon in, kamu lhon poi. Ahivang tu ti khat in aman lang a he pu kamu e, lang a kacheng ta tin. Hung kholai leng in kache. Sah lang ho cheng in. Ahile chin ni te jan man in. Chun tan tikit ve ti. Lang a hi, mun khat kamu ve tin jang chu kavet kit. In bha lai hol ding, in sah nailou ding ti hi lunggel ni. Ahile pi ti hung kipei kit ham in sah ding chuan gong loi cheng ken he pu in hung sah ding kati ahitai. Hoilai lai a, ipi la thei thei ipi ti ham tin, hung kholai leng in, dukan a hung kache hon in, hung moi lung a hon, tin ho, ti ipi ham ba, nin la thei thei kala hon in, kahi hon in. In hi, in sah jou jong hin, khat ni ko kin he pu ta sah ding kati hin, bana lang, ti sah ding ti ho chu, hoi tan ding an ti kham bol chu hi. Houlim min hi. Chen gei a chu, kihol pa, lunggel nei pa chu, het man louvin, thi hung kiti. Hilanga jong hetsah pon ahi. Ngolgol langa konin phone ahin bol ahi, hetsah. Ti dan a chu, kati chu. Hetman lou a, ginchat lou a, hi, tabang hin phone ahin tan ti chu. Dip dam am dan chu, lam masa. Ahi kah lang chun, Ngolkol langa phu ding ati, kah la phu ding ti ho, thu asei, kasei. Ngolkol langa phu ding, i ding thu sei uvin. Hilai chu, keima pu pa kagel dan a maisa man ma hilai. Thi mun le na, ngah mun dinga, an kijup dan, an sah dan jong chu, ve langan. Hung hei sel langan. Vui hung te. Chen ni chu. Ni chang khat. Ma tam sanga, kan kikong, kan kihou nan chu. Ni kha jong, ina khu hisap, dai di, dis, in men ma ho la, dis ma ho jong khu. Ina khun, i khat kamu ro ne, wa ka tou non a da la. Nin khat hoi tan koi chi mo su mong thei lou he ta. Anin khat hoi tan koi ne. Ama hi mi kichi, hi ding chang mi pon pen khat ahi. Hi a chu, tute ho hi, atam thei uvin, apil thei uvin, Pathen vang mo chang uvin, bon in, officer lang le, te mai soh kei ma, tu so nau jong, service nga soh kei. Chate, tute, tute ho hi, Pathen phattheiboh chang uvin. Ahi. Tun jong, Thanglal le Hetong a dalha. Manin dalha, tong dalha, chang se, tute. Ajite ho hin, apute ho jong. Tute ho hi, pasal ho jong melhoi soh kei in, ajite ho melhoi soh kei in, tute ho melhoi soh Pathen phattheiboh chang. Tun jong adam chengse hi Pathen in ahinkho, asangna thei chan in, adamna thei chan in Pathen in mapui jing tauvin, ti chu kan ngaichat e. Hia chu tuni hin kei houlim themlou kahin. Pu Lenpau, Nivangphai haosapa chu houlim le. Ja sot ta. Ai, angai ngai seidoh di hin. Houlim thei jong le. Chan chan sei chu hin tin. Tuni hin ka u nu hi keiho hi pasal ni kahiuvin, numei li kahiuvin jongle, tuna hi ama hi atahpi nu la thi tan, tu ama ahi kit tan. Tua jong hiche hi, ka u nu hi, lai hung lun ngai hung hung cha lou hi. Ka hin cha lou hi ta. Hitong lama hi hung u pon te, ki khan tan te, tuna, langa anao te jong si, ka gel le jongle. Pathen in lungset le, chate, noute hon lungset le, hung kei uvin tunin. Hiva, kimuto thei ahi thei am, masa Pathen thangvah nahi. Tun ka u nu, thilpeh khat pon set khat nei vinge, ti chu na. Keiho hi nilhum kul lang an sing kai tauvin ahi na. Jong chu thil pon khat ka sin vinge. Thi ni na, thi na hi jongle. Ka u nu. Koi tabang te le ji abui le le lou de. Ahivanga nungailu te, chate ho jouse nabonchauvin nachunguva kakipah e. Kanu na kasopinu, hiche hi nanpui vava nei kimuto sah u. Pathen in phatthei naboh uvin tin nabonchauvin. Pathen lungsetna nadam sung chang tei tei le. Keiho jong hi athikon cha kate, tuni kakimuto hi, akithi khen di kahi tauve ti hi, joulou a kisei ahi ta. Pathen in lampi gonpeh u le hin tin, ka upa u jong hi, khulanga kimu hon le hin tin langa kimuto na keiho dinga phat umlou ahi ta jeh in. Kasei ma bang tunia, ahin puilut ho, moute ho, chate ho, tute ho, naboncha keiuvin. Kakipana nachunguva kahin phon ahi. Nanu toh nei kimuto sah u hi. Nem nang la. Nasei nom ma. He sei nang jong ta. Nang pa ding mun khel nai da. Sei nang jong ta. Hung ta, hung ta bai. Nang pa sei sei. Kei ni he wan. Na. Abana hi akila choina kitin chi music jao, jao hin tina. Ale music ngai ha. Music ngai lou ahile chun sa thei lou ti na. Awo kiu lou na. Chuti le chu chu. Ani koi pat ta diu tin. Tuin houlimna aban an chi peng tin KBC office langa hung hin tin. KBC office langa hung kichei chei le, houbung langa hon phat kila pei in tin. Amaho hung kichei chei le, khosung langa hou pei pei diu ahi. Chu chu houlimna aban an chi. KBC office Din, Thanglal ma hi KBC a dinga mun poimo tah a, office a dinga mun poimo lai tah a pang khat ahi. Ama aumlou jeng hi tule tun jong nasatah in akisemtoh jou jep nai hi. kagel a hile, tuni ama hi da bang hi. Office in jong akipun a in, KBC a dinga jong nasatah a lam lentah hi aum in, hijongle Pathen in damna eipeh uva ahile, aban bana hi, ijakai hi, lampi hin gong nan kati hi itaona ahin, ama hilanga hunga pat hin ivet a hile, last stage langa hitai. Hilaiya office a kikai khom in, ahin adamlou thu ahung kija in, adammo tia hile, office staff ho jong kihei jing in, tichun, adammo tai tile kidel lut in, abanin thu ahung kija kit in ahile, o, ama hi aum tapoi ti hi hung hi kit in. Hichu ahile tuin kum khat tan, nasatah in, office, KBC office in, ama hi akingailu in, chule, ham KBC a dingin jong thilpha tamtah hi atongdoh in ahile. Tunin, hitabanga ama geldohna nikho hi toh lona, office lekha nahin peh uva, keiho jong nahin kou hi, keihon jong kabonchauvin kahung nom uvin ahin, GS pa hi Bangalore a che in, chule, Education Secretary pa ahin, Main Secretary pa Moreh langa che in, Mission Secretary pa hi Assam a che in, adang se aum cheng cheng hi tunia kahung khom u, lungset tah in, Women Secretary nu ahin, chule, Children Ministry a nu ahin, PA pa ahin, chule, a inneipu aumlou vangin, Pu GS inneipi le, Doctor Letthang inneipi jong aum in. Lungset in office langa ho jouse chong ding leu chun kipa um inte. Chutoh kilhon in keihon jong, kiham kangailut nau le kakhohsah nau, tunia neigeldoh kilhon in, thilpeh neocha mang thilpeh hi kanei nom in, kiham phat in tin, Women Secretary nu hung in tin, inneipi hung hen lang hiche thil hi hung lah um in tin. Loving memory of late Thanglal Touthang by KBC Office, Lamka, Songpi. Chan chu tante. Jouse le atohkhompi office staff jouse, sah le lhanga haosa upa, tile pu le nao, ama ngailut jenga hung kalson ho jouse, kangailutna, kajana, Pakai Jesu minin chibai kape e. Pu Thanglal hi L Gamnomjang Central Church a dinga jong khomtho tah, miman tamtah ahi. Ahung lhun a pat a hi, houbung a kipelutna, membership khat a la a, hovin kaina jouse a hi, pellou hel a panla ahi. Hichun ama hi, pa na sei bangin, kahet khel lou le, hilai houbung ahung lutna pat a hi, hiche in ahung lut hin, in athumna ahi. Mun thum, hiche lai mun a hi asah chai le, gangtah a hin, abei in, ama hi, houbung a dinga jong, khomtho tah le miman tamtah a kanei u. Adammo in hospital lhung e kiti le, aum tapoi kiti chu kija. Kei, ka it mama uvin, umlou nin jong, houbung mi, khosung mi, chule adin, atohkhompi, office staff ho jong, jouse jong hi, dimset in ahung uvin, aha khovah uvin, lou khovah in, pan ala in, mi ho jouse in angailu uvin, akingailu cheh in, ju pe mo, va pe mo, ti a isei u, kelkhang khat, hi kelkhang khat hi, ama hetjingna insung miten, ina chin diuva, ina chinpi diuvin, kanpi nom uvin, tunin houbung a treasurer pu in choi hen lang, tunia houbung mi ahung kalsong ho jouse jong, imun imun uva, ama jana le ngailutna, vetsahna in, ana ding khom cheh utin, Central Church a Gamnomjang houbung mite, ana ding hou tin, ina ngai in, Pastor pa le min, ana kiphatsan uvin kating, inu hung hen lang, oipi hung hen lang. Hichu kanpi doh le, keiho a. Amen. Pathen in eilungset uvin, dai kha hen lang, mi hahsatna tamtah. Kalsong nu le pa te ho hi, a insung mite ho hi, abonchauvin, kavetna hile, kipah mama jing e. Ama ahung um sung, phat chomkhat sung chun, kavetna hile, ama hi kontol mama jing e. Kavei chu changlal mama tabang in kamu e. Ahivangin la, koi in kasah u, toh thei thei atong in. Hoilai la ham jotpi khet thei thei akhen in. Koi in sahna hon nasatah in ana lai. Dammo lheh dan a kamu vang. Jongle houpi jong in. Asei, asei kha jong. Hitabanga ngailut tah a, hung kipan lai tah in ama hi hetman louvin, chan ki ama hi. Houbung a ding jong, man len tah ahin, khosunga ding jong, man len tah ahin. Adin, kei a ding jong, ama hi pi tah. Kei a ding jong, chan khat in, kei mama jing e, chu. Hiti lai hin, ama hetman louva, ahung bei phat chun, ahile, hiche hi, keiho hi, chomkhat hi kana kiboi uve. Ga kisei ta ding na, tuni la, tuni hin, neokhat in seidoh kate. Alung, ama hung thi phat na hi, neokhat boina hung um ta chu. Insung mite hon ihet diu hin na. Akimkhat chun, kholanga kipote le atiu. Kei chun, iti, kakhomi khat chu, hilai, ikho a thi a iti kipodoh na. Hithei ponte kati. Apodoh got nana vai hile. Hithei lou ding hi. Ti chu ama hi kakhomi ahin. Nakhomi kahi tai tia aman chenjui ma in kipoh phat na chu. Kei khomi hi. A insung mi alang koi hijongle. Podoh thei ponte. Kalungset jeh a chu kasei hi na tunia hi. Hia chu, neokhat chu. Keiho jong hi, alung jong hi don thei lou. Ahile keiho, houbung mi alang khomi jong don thei lou. Apoh diu ham, apoh lou diu ham ta chu, kana kiboi u chu. Kei chun, kipo thei lou ding hi, ta kadin chah khe ding hi. Hichu tunia hi, insung mite ho jong, ijat ham khat hung uvin. Hiche nia neocha ana kiboina chu. Lungset lou jeh hilou vang chun, kipodoh min kiti ding hin na. Hia chu kilungset jeh chu, aki-it jeh chu. Athi hi, hita jongle, athi beh chu, khomin ikiboi ahile, aphai ta chu. ngailut jeh a chu hatah a ana kipang a, kihon nasatah a ana kichu a, adih in kei chu kipulo thei lou ding ta, hatah a kana panna chu ka ngailut jeh ahin, ka homtho jeh ahin, hichu, hiche lai phat na chu, insung mite ho agel them lou, ahilouleh, lungmo sa in aum uva jongle, tuni hin nakoma vang ngaidam kathum in, jongle hiche ana kibolna chu, Pu Thanglal hi, kum in kalungset jeh u le, adih in haosa hina khat a, ken jong kangailut behseh jeh a chu, hitia chu pan ana kila ahi ti chu, neokhat kaseidoh nom in, jongle hung kihou hou uvin, hung kihou lha uvin, hile alung jong, khatia hin avuidoh uvin, chuti jongle, insung mite ho jong khatcha ana kihou uvin, kei hin tuni chan geiya hi, khosung mi jong hi, Pathen jal a hi, 2016 7 a hi, kho hung kisat pan hi. Kho isat le tua ahung cheng hi, i vet na hi. Phat tina mi thah ahung jeh a chu, khosung mi ho jong hi, kihe jou lou, ti mai tau te. Min, Tuibong la, i kho mi ho toh, koi nangho koi kho ham, ahilouleh nangho koi kho hiuvam, hepa kei Gamnomjang kahi chu la, kei hilai kho kahi chu la, ati uva ahile. Hia chu, eiho confuse jeng. Hitabang chan geiya chu, Pathen lungsetna jal a hi, kho jong hi hung kibe ahin, jongle, insung mite ho jong hi, ipi ti ham, khatia jong kihou lou maithei, koi chu koi ham ti hi, kho haosa khat, akivang a chu kihe lou. Hitabang ho jong chu ama hi, i kingailut nau chu, i kingailut lou jeh u hipon, Pathen in khosung jong phatthei aboh jeh ahi, mipi hi, haosapun jong ahet phah lou hitai, ahet jou lou hitante, tia nei gelpeh diuvin jong, nabonchau chunga kahung taopeh in ahi. Kan gelkhoh mama jing uvin, kangailu mama jing uvin, ipi hijongle, leiset hinkho hi Pathen in hinkho hi atepsa um ahi. Hia chu tunia hi, Pu Thanglal in eidalhah tau henlang hijong. Tunia hi ama hetjingna a song idou uva, hitabang a insung mite i kisukhom u hin, insunga lungmonna le lhamonna eipeu henlang, ama cheta henlang hijongle, alhan songa jong hi, mi ijat ham khat kilungmon thei ding le, jongle hiche program igon nauva kon hi, insung mite ho jong kingailutna le kihepina, kipumkhatna hin, insung mi hin phungvuh henlang, jongle Pu Thanglal in eidalhah tau henlang, insung mite ho hi Pathen in eidalha pouve ti hi geldoh utin, Pathen a kitilkhou utin, Pathen in jong hiche insung hi Pu Thanglal um lai sanga hoi jo le pha jo in, chapa chung henlang, insung mite ho jouse, kingailutna le kihepina eipui u henlang, jongle khantouna le machalna eimupui u henlang, hiche insung hi Pathen in tunia lhansong idopi jou a pat hin, athah pen, kidang tah in igel phah sang uva hoi jo le pha jo in, Pathen in insung mi lungmonna le lhamonna eipeu henlang, Pathen in insung mite ho naumpi jing henlang, khosung le veng sunga dinga jong mi mantam ve, ti chu tunia hi khat chu tin kihou bia ho jong tuni hi kakikim jou pouvin, hijeh chun i program u jong hi simple tah in nasei, kiti mai le na, simple tah in nasei jong chun, ipi ham, a simple le kati le jong hideh poi na. Keiho jong chun simple tah kana gel kha u le na. Hitabang hi, kai hin, ngaithem mai utin, khomi ho jong hi, leiya iha boi behseh jeh uva hi, lei le lampi a hi, mi jouse pun, mi jouse na haosa pu a haosa, VA ho kihaosa soh kei, hia chu, mi haosetna kaha chan lai tah u ahin. Keihon jong, hiche hi, ipi ti le suhlhap dem tia hi, nasatah a pan kalah u ahin. Tuni, hiche chungchon in jong, khosunga peng khat ahung um mai le, gojuh ni toh kitoh chet chet in ahile, kaminset nau chunga jong hin, minsetna ding hi atam cheh cheh in. Anom e kiti ji vanga hi, nisat lai le khun mi jousen, nakho anom e, nakho anom e ti hin. Ipi ham, kipana ham, ahilou le, lhasetna ham, muisetna ham khat ahung um ahile, mun gamla tahtah a pat a mi ahung ni le, gari kison tho loi, gari order na dalhah loi u, um jin ahile. Hicho jong hi, ipi ti le, pha dem tia hi, lei jong nasatah a kaboipi uva. jongle, lampi han lampi jongle, nasatah a kiboipi hi jeh chun, VA ho jong, khulang joh khun eikou kou jeng uvin, kei beh hilanga ka um ding tai, ka um chah kei ahi, jong chu kihethem u tin, Pathen in, insung mite le khosung mite ho, eiumpiu hen lang, adeh in ama ngailutna jal a, hung kalsong ho, adeh in KBC office langa pat a, ja um tahtah ho ahin, chule muntin gamtin a, angailu a hung kalsong ho jouse chunga jong, kho mopo khat hina jal in, na ngailut nau, insung mite na ngailut nau hi, khosung mi jong na ngailut nau hin, kei jong nei ngailut nau hi ti hin ka la in, na bonchau chunga kipa thu ka sei na hi. Chule insung mite ho chunga jong, khomi ahilou le, kho haosa hina khat na, bol dinga kilom, sei dinga kilom, ima, akisei doh jou lou, toh dinga kilom, akitong jou lou, um ahi jongle. Tuni hin, ngailutna jal in, nei ngaidam uvin ti jong chu, ngaidam kan thum toh kilhon in, keima phat hichan hin chai ing kating, ka loinu in, Pu Thanglal ngailutna jal in, a insung mite ho, thil neocha cha jongle, pe ding anom in chuchu hin pen tin, keima phat chaina hitante. Seikhel seivam mai le kingaidam ute. Kipa umin, light ahung kit tah jeh in tuin la isei u. Ajou a, kila choina la chu sa dingin, Pu Thanglal anu ama phat kahin pe. Nanga nachun nu toh, nalai jon chang toh, asen ang koi chang toh, kason ngai chang toh, nalhan molsong berin in kahung uve katoi dong. O Lalboi, nanga nachun nu, nang ngeina nitin leitha kanem yen yen e. Heling le toh nin heti mo, o chung Pathen. Khat ani lha kit u tin, Pa Letkhanlen a dinga apute amo phat kahin pe. Masan, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kei chu le, ga kisei leng, eihe chu eihe nau in tin, eihe lou ho ding ga kisei leng. Tua Kouthang loinu hi, kei dinga pendol a chun len jongle, kachanu ahitai. Ajeh chu ama pute hon a, achate pute kahi. Chua chun, chan chu, introduce kan kibol na hin tin, abana kan seinom hi le. Kouthang la hung boi ni, jan a chun phone hung in. Kei Haflong a ka um hin. Ahile, ka phone na mama kajinu phone kabol in. Ahile, kin koima kihelou, langa insung mi, ka kei le, Paongam, Kanan veng a chengin. Chule, ama phone kabol kit le, ka um e, ka um e, kin kaboipi lai ta ahi ti. Kipa um behseh jeng, kei le kahung thei pon kati, kalung kagel jengin. Kin ama kangailutna hi, adang ho chun nangai ma dauvin lang, kangailut asanna hi khat hi gasei leng, kaneo lai a, class 3, class 4 kachim lai hin, Helun toh hin, tua Doctor Helun toh hin. Amaho hin kagih jin, angka kagilsah jin e. Loipa Helun toh hin. Chule toh thei thei katoh jiuvin, abang le nala kakhut jiuvin a, hita chu kana khum khom le khan len sen lai, neo lai hin tin. Ale, hicha chu mi phatah, chule i u te, i u asanga len hi vanga chun, gol ho vang kihoupi thei. I upa hi vanga chu i gol ho vang kihoupi thei, kitoh jong kitoh thei, kingam kangam suh ji hen ken. Chule, masanga sei na vavin, tua, laiya, Pastor Pu Hoilal in map kasemsah sah ti chu. Chi masanga Molkon a kana um laiya, kei jong sepai kahung pan til til. Chan ji kanei tan. Ji kanei a chun ale, heo in khat kakisah ding, nei sempeh in katin le. Map hi hoitah nei jihpeh in, a window ho, ai, kadei dan nan chu. Ale, Pathen phatsah lou dan lai kasa thei tapon na. Kahung kinop le, hung kinop le, hung kinop le, 2000 langa la, kahung, Lamka langa kahung lha tan. Ka um den ahitai ti hi, kasei doh nom hi. Chule, kapohnat behseh jeh a chu, ka u te ho koimacha hung lha thei lou, chule apu te ho, alen ho, koima hung lha thei lou, kei hi, neo lang kahin. Imacha hung sei thei lou, japi lah a ding kha lou, sepai hi chu nahet soh kei hin. Mi lah a jong, social lah a jong, lha behseh lou kihin. Jongle kadin doh lou va le, kalungdam lou ding hin, chia chu phat kan kithu a, conductor pun phat in pe chu kakipah in ama chu jong. Chule, thi ni jong chun kanu kasol in, hoilai ham tin an kihol thu in, ti, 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 chin a, kachanu kasei le, kachanu len penu hin, hepa koima kihelou va, ati, na u nu hi chin, kati, na u pa hi, na u nu ji pa hi, tia, keiho insung jong kakihet to behseh lou, kachen thang jiu ahi. Ahile kachanu chu nungah ahitan ahile, khona khona an del. Pon la nang nachen kati, abana hi, vai a hi, chate ni chapang jong kinei nalai hin, school kai jou a hi, kanu hi langa kan sol kit ding ta chu, kahung kivai lhah ding le. Kei mong mong kaum lou jeh a chu, kanung hi, kangailutna hi, asan ji ti ding ham. Kanung hi abi thei pon jeh a chu, dingdoh a kahung hin, kanu in thil themkhat, tute damthei ding le phatthei dinga thil neocha khat kapeh nom hon in. Chu kanu in choi in tin, keipa phat tante. Tun ka u hung in ang, hiche hi, tute, naote ho damthei dinga kan peh hon mai tante. Bepan phat hin kilah pai pai ding hin tin. Pakai phat, phat jousen, Pakai phatna jal a, hitabang phat pha imu ahi jin. Pathen thangvah in um hen lang. Anina in Pakai jal a jana chang, Pakai lhacha ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Abanin, tolsung haosapu hin, asei mang kochang ho hin, chule, deacon board ho jouse le houbung mite ho, naboncha chung uva, avelin kipa thu kahin seiyin. Athumna dingin, insung miten, kabepa Pu Thanglal aum talou ni in, jana, janhi khovah a, gonoi a touva, kongsui ahin, ahilou le lhanlai ahin, boina chom chom tamtah in um jongle, hiche ho phat hi khatvei vang hung hung tei inte ti chu kalungthim a kahin kinep ahin. Tunia nakin bol ho hi bol lou hilou chun, kahin seidoh thucheng ho hi ajou in hi ding ahin. Hitabang nabol jeh uvin, nangho jouse chunga, asopi ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. 2011 in KBC headquarter muna hin quarter a kahung cheng khom lhon in, U Thanglal toh hin becha dingin eihin seiyin, kei chun akum langa sei dinga jong anao alhum pen Ngamlen toh hung kileng bep kihin. Ama toh kibe ding chu hahsa kahin sa in, hinlah aman, kabepa chu Saikul langa um a le, Khatgim village langa um a le, chulai muna hin nang napan lou a le theilou hi, ahin ti jeh chun, kei jong, hiti chun kahin nom in, Hoinu chunga hin, Latkhanlen chunga hin, Robert chunga hin, hinkho kahin mang lhonin, tuhin achaina, ama chungchang gei hin hinkho kahin man hi kagel a hile, ipi ham, eikisonpina le eikineppina ho hi, tunia achaina chana kapan thei jal in, eilungsetna, eikhoto jing Pathen ama ahi jeh in ama chunga kipa thu kaseiyin, ama U Thanglal jal in Pathen kathangvah in. Tuni hin keng le kanga hung kalson u le nao naboncha chung uva kipa thu kaseinau chungchon in, ama hetjingna janglum song itunpi nau chungchon a jong, insung mi a konin ngailutna ankong sem dingin ahung kigong tan, tucha ho hapatna jal in, tuhin ankong so thei dingin aum tah jeh in, lungsei tah a ankong halkhat beh soh louva neidalhah lou diu ahi ti hi, ahung ho jouse kahin temnau le kahung taona hin tin, kaseikhel alhingla lama le neingaidam uvin lang, tunia aum talou kabepa Pu Thanglal in eidalhah nau chu kum khat ahung val jou nung sanga hitobang kin iman ho a, nahung jal uva kipa thu seina le nahung tah jeh uva hi ankong soh louva napot lou diu ahi ti chu bepa khat hina kasei hin tin, kaseikhel lama le neingaidam kakipah e. I program u achaina mong mong ihung lhung tauvin, bepan an phonna toh lhonin program abula pat a achaichan hung jao ho jouse chunga conduct hinan kipa thu kahin seiyin, hitoh lhon chun phat jouse khumkhana le phat chai taona, chule ankong sona, sokhomna dinga taona, Reverend Lamkeng, Central Church Tuibong ama phat kahin pe e. Tao hite. Ngailutna le hepina dim, vanam ka Pa thengtah mai ka Pathen. Tuni nikho hin he Pa, ngailut umtah U Thanglal leiset hinkho ana lhah chungchang ahin Pakai, kum khat val ahung che tan hijongle, nangman napi asopi u le naote jouse le insung miten ama ngailutna jal a hitobang kin ahin bol uva, program ho jong boina um le hel a chai thei a kaum tah jal un, Pakai nakoma kipa thu seina min theng kathangvah e. Sam le khan, vetan sopi le sopi kipumkhatna chenkhom tengle, iti phatna phat lunglhai um hitam ati bang golin, tunin jong he Pa, aman leiset a dingin eidalha jongleu, a u te nao ten hitobanga kin ahin bol u hi, loupi kasan, mantam kasan, hijeh chun Pakai, achunga lungsetna nachan jinga, sopi le sopi kipumkhatna chenkhomna in, ansunga vailo jing henlang, umpi jing uhen tin katao kit in ahi. Le he Pa, tuna nalachapu a kona nathugil loupi tah kangailha uvin, hinkho bih ni kikah a hinkho mantam dan ho, thusimte ho jong hi, insunga hi Pakai, hiche hinkho chomcha nei sunga hi, insung kingailutna kilungsetna khauvui in, kankhom jing uhen, umpi jing uhen, chutengle, tuna kin kibolna kitohna kona jong hi, insung mite lungmon lhamon a thahbeh channa diuvin, nathu thenga kamu dungjuijun, lungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi peh bang ahipoi, nalung u donsao nati banga, Pakai nanga kona lungmon a chun eiumpi jing un tin katao ahi. Tuna hi ama ngailutna jal a hung kalsong ho, insung miten an neh tui don eigonpeh ho hi, kan nehkhom, kan donkhom diu ahin, ane jouse dinga tahsa damna, kingailut punbe chena hi a, naloupi kiponna nasoh theina dingin, Pakai kaneh kadon ding jouse phatthei boh un tin katao ahi. Tuna kin a kimangcha jouse le insung mite ho, nalungsetna maivah chun salvah jingin, namihepina kachung cheh un koijin lang, imati chanin chamna lungmon in eiumpi jing tauvin tia katao ahi. Kakikhen doh nung teng u jongle, Pakai Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen mi ngailutna, chule Lhagao Theng Pathen umkhompina chun, keiho la vannoiya mithengte ho jouse, nangma vannoiya mithengte puiya nahung kit kahse le, tu le khonung tonsot chan geiyin eiumpi jing tauvin. Amen. hitai mo. Thao lha se he o, o ka toi ngai, na chin ngai cheng le, na laijon ngai cheng in. Na khum lhan chunga, na mel a mu dingin, ngailut jang lum song ka hin tun.